Իրաւ որ Աստուած բարի է իր ժողովուրդին հանդէպ, անոնց, որոնք սրտով մաքուր են։ Ես գրեթէ կորսնցուցած էի հաւատքս, սխալ քայլի դիմելու վրայ էի, որովհետեւ նախանձեցայ անօրէններուն, երբ որ տեսայ ամբարիշտներուն յաջողութիւնը։ Որովհետեւ անոնք ցաւ չեն տեսներ, նոյնիսկ մահուան ժամանակ, մսեղ եւ առողջ է անոնց մարմինը։ Նեղութիւն չունին ուրիշներուն պէս եւ չեն տառապիր ուրիշ մարդոց պէս։ Ահա թէ ինչու ամբարտաւանութիւնը իրենց վիզէն կախեր են եւ բռնութիւնը վերարկուի պէս իրենց վրայ առեր են։ Անոնց աչքը չարիքէն չի կշտանար, անոնց միտքը ամբարիշտ խորհուրդներով կը յորդի։ Ծաղրանքով ու չարութեամբ կը խօսին, գոռոզ կերպով սպառնալիք տեղացնելով։ Իրենց բերանը երկինքին դէմ կը բանան, իրենց լեզուն երկրի վրայ չարիք կը սփռէ։ Այնպէս որ իմ ժողովուրդս անոնցմէ օրինակ կ'առնէ, անոնց խօսքերը ներծծելով ջուրի պէս։ Անոնք կ'ըսեն. «Աստուած ինչպէ՞ս պիտի գիտնայ մեր ըրածը, Բարձրեալը բնաւ չի կրնար գիտնալ»։ Ահա նոյն այս ամբարիշտները յաջողութիւն կը գտնեն եւ կը բազմացնեն իրենց հարստութիւնը։ Ուրեմն, զուր տեղ ես իմ սիրտս մաքուր պահեցի եւ ձեռքերս մեղքի մէջ չթաթխեցի։ Չարչարուեցայ օրն ի բուն, պատժուեցայ ամէն բացուող օրուան հետ։ Եթէ ըսած ըլլայի. «Ես ալ անոնց պէս պիտի խորհիմ», քու ժողովուրդիդ անհաւատարիմ եղած պիտի ըլլայի։ Այս մասին շատ մտածեցի եւ փորձեցի հասկնալ, բայց ինծի շատ դժուար թուեցաւ։ Հասկցայ միայն այն ատեն, երբ Աստուծոյ սրբարանը ես մտայ եւ իմացայ ամբարիշտներուն վերապահուած վախճանը։ Արդարեւ, ով Աստուած, դուն զանոնք անդունդին եզրը հասցուցիր եւ զանոնք կորուստի մատնեցիր։ Ինչպէս պիտի ոչնչանան յանկարծակի, պիտի ջնջուին եւ սարսափահար մահուան պիտի մատնուին։ Երազի մը պէս, որ կը չքանայ, երբ մարդ արթննայ, անոնց պատկերը պիտի չքացնես քաղաքէդ, ով Տէր։ Երբ հոգիս դառնացած էր եւ սիրտս խոցուած, յիմարացեր էի անասունի պէս եւ չհասկցայ, որ դուն հետս ես։ Բայց ես տեւաբար քեզի հետ եմ, Տէր, եւ դուն ձեռքէս բռնած ես։ Քու խորհուրդներովդ զիս կ'առաջնորդես եւ ապա փառքով պիտի ընդունիս զիս։ Երկնքի մէջ ո՞վ ունիմ ես քեզմէ զատ, երկրի վրայ ալ քեզմէ զատ մէկը չեմ ուզեր։ Մարմինս ու միտքս կը տկարանան, բայց իմ մտքիս յենարանը եւ իմ միակ ունեցածս Աստուած ինքն է յաւիտեան։ Անոնք որ քեզմէ կը հեռանան, պիտի կորսուին։ Քեզի հանդէպ անհաւատարիմ գտնուողները պիտի ոչնչացնես։ Բայց ինծի համար երջանկութիւն է մօտիկ ըլլալ Աստուծոյ, ահա թէ ինչու ես Տիրոջ, իմ Տիրոջս ապաւիներ եմ եւ անոր բոլոր գործերը պիտի պատմեմ։ Ինչո՞ւ համար բոլորովին մեզ լքեցիր, ով Աստուած, բարկութեանդ կրակը մինչեւ վերջ կը թափես մեր վրայ, որ քու հօտդ ենք։ Յիշէ քու ժողովուրդդ, որ սկիզբէն ընտրեցիր եւ փրկեցիր, որպէսզի քու սեփական ցեղդ ըլլայ, յիշէ այս Սիոն լեռը, ուր բնակութիւն հաստատեցիր։ Եկուր, բարձրացիր հիմնահատակ այս փլատակումներուն վրայ, տես թշնամիին գործած աւերը սրբարանիդ մէջ։ Ոսոխները տաճարիդ մէջ պոռչտացին, իրենց դրօշակները կանգնեցին իբրեւ յաղթութեան նշան։ Քարերը կտրտեցին այնպէս, ինչպէս փայտահատները կացիններով կը կտրեն անտառին ծառերը։ Բոլոր քանդակները փշրեցին տապարներով ու մուրճերով։ Կրակի տուին սրբարանդ, կործանեցին ու պղծեցին քու անունիդ կանգնուած տաճարը։ Իրենց մտքին մէջ ըսին. «Բոլորը միասին քշենք այստեղէն, երկրին մէջ լռեցնենք Աստուծոյ բոլոր տօները»։ Իսկ մենք քու ներկայութեանդ նշանները ալ չենք տեսներ։ Չկայ մարգարէ, չկայ մէկը, որ գիտնայ, թէ ասիկա մինչեւ երբ պիտի տեւէ։ Մինչեւ ե՞րբ հակառակորդը պիտի նախատէ քեզ, ով Աստուած, մինչեւ ե՞րբ թշնամին պիտի շարունակէ անարգել քու անունդ։ Ինչո՞ւ բան մը չես ըներ, ինչո՞ւ զօրութիւնդ ցոյց չես տար, ոչնչացուր զանոնք։ Դուն, ով Աստուած, մեր թագաւորն ես սկիզբէն ի վեր, քանի, քանի անգամներ փրկութիւնդ ցոյց տուիր երկրի վրայ։ Քու զօրութեամբդ ճեղքեցիր ծովը եւ վիշապներու գլուխները փշրեցիր ջուրերուն մէջ։ Դուն ծովային վիշապին գլուխները ջախջախեցիր եւ զայն կերակուր դարձուցիր անապատի գազաններուն։ Դուն էիր, որ բղխեցուցիր աղբիւրներն ու վտակները, դուն էիր, որ ցամքեցուցիր մշտահոս գետերը։ Քու ձեռքդ են ցերեկն ու գիշերը, դուն ինքդ հաստատեցիր լուսինը եւ արեւը։ Դուն էիր, որ որոշեցիր երկրին բոլոր սահմանները, ամառն ու ձմեռը դուն ստեղծեցիր։ Յիշէ թէ ինչպէս թշնամիներդ նախատինքի կ'ենթարկեն քեզ, Տէր, անմիտ մարդիկ կ'անարգեն քու անունդ։ Աղաւնիի պէս անպաշտպան քու ժողովուրդդ գազաններուն ձեռքը մի մատներ, քու տառապեալ ժողովուրդդ ընդմիշտ մի լքեր։ Մի մոռնար մեզի հետ կնքած քու ուխտդ, եւ տես, երկրին բոլոր մութ անկիւններուն բռնութիւնը կը տիրէ։ Թոյլ մի տար, որ անիրաւուածը անարգուած ետ դառնայ, ընդհակառակը, թող աղքատն ու չքաւորը օրհներգեն քու անունդ։ Ել, ով Աստուած, դուն քու դատդ պաշտպանէ։ Տես, թէ ինչպէս անմիտ մարդիկ կը ծաղրեն քեզ օրն ի բուն։ Մի մոռնար քեզի հակառակողներուն կանչըռտուքը, այն մշտական աղմուկը, որ կը բարձրացնեն քեզի դէմ ելլողները։ Գոհութիւն կը յայտնենք քեզի, ով Աստուած, գոհութիւն կը յայտնենք քեզի։ Կը հռչակենք քու անունդ եւ կը պատմենք սքանչելի գործերդ։ Երբ որ որոշած ժամանակս գայ, ես արդարութեամբ պիտի դատեմ, կ'ըսէ Աստուած։ Երբ աշխարհը եւ անոր բնակիչները սասանին, ես հաստատուն պիտի պահեմ երկրին հիմերը։ Սնապարծներուն կ'ըսեմ. «Կը բաւէ պարծենաք», ամբարիշտներուն կ'ըսեմ. «Կը բաւէ հպարտանաք»։ Դադրեցուցէք ձեր ամբարտաւանութիւնը, գոռոզութեամբ մի խօսիք։ Արդարեւ դատաստանը ոչ արեւելքէն կու գայ, ոչ արեւմուտքէն, ոչ հարաւէն, ոչ ալ հիւսիսէն, այլ Աստուած է դատաւորը, որ մէկը կը խոնարհեցնէ ու միւսը կը բարձրացնէ։ Որովհետեւ Տիրոջ ձեռքին բաժակ մը կայ, բարկութեան թունդ գինիով լեցուն։ Այդ բաժակէն խմել կու տայ երկրի բոլոր ամբարիշտներուն, որոնք զայն պիտի քամեն իր մրուրով միասին։ Գալով ինծի, ես յաւիտեան պիտի ցնծամ, երգով պիտի ներբողեմ մեր հայրերուն Աստուածը։ Ամբարիշտները իրենց ամբողջ հպարտութեամբ պիտի խորտակուին, մինչ արդարները զօրութենէ զօրութիւն պիտի բարձրանան։ Հրէաստանի մէջ ամէն մարդ կը ճանչնայ զԱստուած, անոր հռչակը մեծ է իր ժողովուրդին մէջ։ Սաղէմի մէջ է անոր բնակարանը, Սիոնի մէջ է անոր բնակավայրը։ Հոն էր, որ ան խորտակեց թշնամիներուն բոցավառ նետերը, անոնց վահաններն ու սուրերը եւ պատերազմի բոլոր զէնքերը։ Լուսափայլ ես, Տէր, եւ սքանչելի, մինչ աւարով կը դառնաս լեռներէն, ուր քաջամարտիկ թշնամիները զինաթափեցիր, ուր բոլոր պատերազմիկները մահուան քունով քնացան, իրենց ամբողջ զօրութիւնը կորսնցուցին։ Սպառնալիքդ բաւեց, ով Աստուածը մեր հայրերուն, որ անշարժութեան մատնուին ձի ու ձիաւոր։ Ահաւոր ես դուն, երբ բարկացած ես, ո՞վ դիմացդ կրնայ կանգնիլ։ Երկինքէն լսելի դարձուցիր դատաստանդ, եւ երկիրը վախցաւ ու լռեց, երբ որ ելար դատաստան ընելու, ով Աստուած, փրկելու համար երկրի բոլոր տառապեալները։ Մարդոց ընդդիմութիւնը գոհաբանութեան պիտի փոխուի։ Քեզի դէմ պայքարողները քեզ պիտի օրհնաբանեն։ Տէր Աստուծոյ մատուցանեցէք ինչ որ ուխտով խոստացաք, եւ դուք, շրջակայ ազգեր, ձեր նուէրները բերէք Ահաւորին, որ կը կոտրէ իշխողներուն հպարտ հոգին եւ սարսափով կը լեցնէ երկրի թագաւորները։ Բարձրաղաղակ կը դիմեմ Աստուծոյ, բարձրաձայն կը դիմեմ Աստուծոյ, որպէսզի լսէ զիս։ Երբ նեղութեան մէջ ըլլամ, Տէրը կը փնտռեմ, ամբողջ գիշերը բազկատարած կ'աղօթեմ, բայց իմ հոգիս չի մխիթարուիր։ ԶԱստուած կը յիշեմ ու կը հեծեծեմ, որքան կը խորհիմ, այնքան աւելի կը վհատիմ։ Չես ձգեր, ով Տէր, որ աչքս փակեմ, եւ խռովքէս խօսելու իսկ կարող չեմ։ Կը մտաբերեմ հին օրերը, անցած գացած տարիները։ Ամբողջ գիշերը մտքիս մէջ նոյն յանկերգը կը դառնայ, որքան կը խորհիմ, այնքան հոգիս հարց կու տայ. «Միթէ Տէրը յաւէտ պիտի մերժէ՞ մեզ եւ այլեւս մեզ բնաւ պիտի չընդունի՞։ Միթէ այլեւս պիտի դադրի՞ ողորմելէ, կամ թէ ընդմիշտ վերջ դրա՞ւ իր խոստումին։ Միթէ Աստուած իր բարեգութ ըլլալը մոռցա՞ւ, կամ բարկութեան մէջ խեղդե՞ց իր գթութիւնը»։ Եւ ես ըսի. «Ինծի ցաւ է, որ Բարձրեալին վերաբերումը փոխուած է մեզի հանդէպ»։ Քու մեծ գործերդ պիտի յիշեմ, Տէր, պիտի յիշեմ անցեալին գործած հրաշքներդ։ Պիտի խոկամ բոլոր գործերուդ մասին եւ պիտի խորհրդածեմ մեծագործութիւններուդ վրայ։ Ով Աստուած, սուրբ են բոլոր ճամբաներդ, կա՞յ քեզի պէս մեծ Աստուած մը, ով Աստուած։ Դուն ես միակ Աստուածը, որ հրաշքներ կը գործես, եւ զօրութիւնդ յայտնեցիր բոլոր ժողովուրդներուն։ Քու զօրութեամբդ փրկեցիր քու ժողովուրդդ, Յակոբի եւ Յովսէփի սերունդները։ Երբ ջուրերը քեզ տեսան, ով Աստուած, սաստիկ վախով բռնուեցան, անդունդները սարսափեցան։ Ամպերը առատ անձրեւ թափեցին, երկինքը որոտաց եւ փայլակներդ նետերու պէս սուրացին ամէն ուղղութեամբ։ Մրրիկին հետ որոտդ ճայթեց, փայլակները լուսաւորեցին աշխարհը, երկիրը դողաց ու դղրդեցաւ։ Ծովուն մէջ դուն ճամբայ բացիր, խորունկ ջուրերը կտրեցիր անցար, առանց ոտքերուդ հետքը ձգելու։ Ժողովուրդդ ոչխարներու հօտի մը պէս առաջնորդեցիր Մովսէսի եւ Ահարոնի ձեռքով։